دي الريفرنسز بتاعت البرزنتيشن. I'm gonna send it to everyone. there is a lot of data وكلام كتير قوي ممكن نستفيد منه، والكويس ان هو بيتغير كل شويه. السمري بتاع البرزنتيشن is 4 things. the clinic protocol، ما انت لازم تشوف العيان قبل العمليات. when to open protocol، امتى تعمل العمليات both elective and non-elective. البري-surgical protocol والsurgical protocol، تعمل ايه يوم العمليه. احنا بنستعمل pictures كتير قوي عشان نعلم الستاف بتاعنا ونعلم العيانين بتوعنا. الصوره دي انتشرت ايام ما كانت نيويورك فيها نسبه اصابه كبيره قوي، ان الانسان يتخيل ان الفيروس ده ممكن يبقى موجود في كل مكان، عشان نعلم الناس ازاي ياخد باله من ايديه وما يلمس وشه ويلبس ماسك وحاجات كده. دي السامري in general what do we do in the clinic basically. بالاضافه لكل البروتوكولات اللي حطيناها مع بعض، في الاخر السيستم هيمشي كالاتي. لو حضرتك عندك عياده في مستشفى او خاصه او في مكان تاني، اللي هيحصل ان انت مش هتقدر تشوف العيانين بالطريقه اللي كنت بتشوفها زمان. اول حاجه، المريض قبل ما بيجي بيتكلم بالتليفون وبيعملوا screening on the phone. لو اي حد عنده symptoms suspected we don't schedule them. لو طبعا عنده بقى positive symptoms then they have to go, and في امريكا you can get tested easily so that you can go and have the test. الحاجه الثانيه، انت مريت اول خطوه اللي هو انت تقدر تيجي تتشاف. بنعرض عليك ان انت تعمل تيلي ميديسن. تيلي ميديسن انتشرت جدا في ال3 شهور اللي فاتت في امريكا. نص العيانين بتوعي دلوقتي بيتشافوا بالتيلي ميديسن and it really works very well، وسهله جدا، والزوم وحاجات ثانيه كتيره بقت هيبا كومبلاينت كمان. الحاجه الثانيه، انت مش عايز تتشاف ومحتاج ان انت تيجي الاوفيس. لازم تيجي بوقت معين، مفيش اكتر من 2 عيانين في اللوبي بتاع المكان، او ممكن يبقوا موجودين بس 6 feet apart. ولما العيانين عددهم بيجي كتير بنضطر ان احنا نخليهم يقعدوا في العربيه، وبنكلمهم اول ما العيان بيقدر يطلع من المكان. اول ما بيدخل العيان بيتاخد درجه حرارته، you measure the temperature and we ask them a questionnaire. ودكتور احمد ودكتور رشا عارفين ان احنا دلوقتي عشان ندخل اي مستشفى في امريكا لازم يحصل لنا كده، لازم يتقاس درجه الحراره ونتسال على عندك فيفر، عندك كافينج، عندك دايريه، عندك if any of this is positive then you cannot go in، حتى لو انت السيرجن وعندك عمليه. الجزء الثالث، دخل العيان لازم يبقى عنده ماسك. لو ما عندوش ماسك we give him a mask, we sterilize their hands and then we take them to the room. الحته بقى اللي كنا بنتكلم عليها هتعمل ايه مع العيان I'm gonna talk about it later down، لانه على حسب انت بتعمل ايه. وبنقسم طبعا الكونسلتيشنز الى are we talking about things above the clavicle ولا بنتكلم على body procedures، لانه الريسكس مختلفه تماما في الاثنين. وطبعا البروسيجرز اللي بتجنريت aerosols ودروبلتس اخطر واخطر. الحاجات العاديه احنا يا بنلبس KN95 يا بنلبس ريجولار ماسك. ال N95 ماسك بنلبسه في حالات معينه وبرضه هنتكلم عليها. البيشنت education is the most important part. بنستخدم السلايدز دي عشان نفهمهم what's the value of the mask. وده كان الفرق. ده سلايد قديم شويه بقاله شهرين يمكن. الدول اللي طبقت الماسك وقد ايه they flattened the curve versus الدول اللي they could not do the mask early at least يعني. ومنهم امريكا for a long time. ده كان ديبيت، وبعدين الحمد لله في الاخر they managed to say yes you have to use it. مش لازم to use N95 but use regular mask. And then نفس الكلمه اللي الدكتوره رشا كانت بتقولها ال understanding when you cough and sneeze قد ايه البارتكلز دي بترافل. الموضوع مش بس ان انا واحد يبقى عيان بيكح في وشي، لا، ما هو ممكن اكتر بكتير. وقد ايه ليه 6 feet was compliant. الكليننج طبعا انا عارف ان اكيد دكتوره نجوى عامله very extensive program في 57 وانا شفت الصور وكده، لكن الحاجات اللي عمرنا ما كنا بنفكر فيها زمان ان انت كل شويه الكمبيوتر بتاعك يتعمل والدور نوبز والتشيرز والتيبلز والكيتشنز والحاجات دي كلها. طبعا this is very new to all of us and we're learning as we go. الأوشا is the Occupational Safety and Health Administration in the US. أي حد عنده كلينيك أو بيزنس أو مصنع بيتبع الأوشا. These are very strict guidelines and you have to be very compliant معاهم للي بتعمله ما تعملوش. بيقسموا الexposure to COVID-19 to 4 grades. Low exposure اللي هو ما بيشوفش عيانين، زي حد بيشتغل في مكان لكن ما بيشوفش عيان. medium exposure يعني بيشوف بس ايه الفيت والديستانس is different. high exposure زي hospital based physicians. طبعا very high exposure زي حد بيعالج COVID-19 patients. So again I'm very happy to share these slides with anyone who needs them. طيب نقطة البي بي اي is very important. ونقطة البي بي اي عملت مشكلة كبيرة في أمريكا في وقت من الأوقات. السبلاي تشين. ما هو أنا لما أقول للناس كل واحد يلبس N95 then we're gonna run out of N95. So we have to identify the risk exposure based on the job function to develop a plan. يعني في مستشفيات بتدي، أنا لما أروح المستشفى باخد 1 N95 mask per day. لازم أحافظ عليه وأشتغل بيه
اليوم كله الا لو تبقى تروماتايزد. طبعا عشان احميه افضل حاجه ان انا البس ال N95 والبس فوقيه another mask or face shield عشان ما يجيش عليه دم، لانه لو جه عليه دم يبقى انا مش او جه عليه اي بارتكلز يعني انا مش هقدر استعمله في الحاله الثانيه، يبقى انا دلوقتي ام ابيوزنج الستوك بايل اللي موجود في المستشفى دي. بالنسبه للزيارات العاديه زي ما بيقولوا بنستعمل الفيس ماسك العادي يعني. طيب البي بي اي ريليتد ايشوز، ما هو استعمالنا للبي اي نتج منه مشاكل ثانيه اللي هي ايه؟ طبعا دكتور احمد قال كلمه على ازاي نقلع الحاجه وكده، وذس از ا فيري important point and point well taken. المشكله جت لنا احنا، يعني احنا الجراحين لو بتشتغل حاله 5 ساعات ولبست N95 ماسك، لما تشيل ال N95 ماسك ده you will have skin irritation. Some people have skin breakdown, erythemas, papules, burning حتى. And we have to put a protocol في اوضه العمليات how to deal with that and try to prevent it. شفنا الصور بتاعت ايطالي، الناس اللي كانت بتبقى لابسه البي بي ايز for 12 hours and how they led to actual scarring in their faces. This is very well known, the WHO, my 5 moments when to sanitize your hand. It's good to educate everyone when you touch a patient, when you engage in a procedure, after exposure, after touching a patient, after touching patient surroundings. So basically يعني طول اليوم basically every 5 minutes we have to sanitize our hands. زي ما اتفقنا informing everyone in the hospital is a key point إن كانوا staff أو nurses أو physicians. patient management consideration اللي احنا قلنا عليها اللي هو التليميديسن، الابوينتمنتس، الفيس ماسك، السانيتايزيشن، السوشيال ديستانسينج. all this is very critical. This is يعني one of the protocols we used إنه هو the patient now is waiting for the clinic. They receive the text saying that they're here. They greet the patient at the entrance, hand hygiene and mask. They do the performance of the wellness check اللي هو التمبريتشر والأسئلة يعني. And then from there we have 2 places. One, you have symptoms or signs, then you're symptomatic. No symptoms, then you continue your office visit. You have symptoms, then you have to go into isolation. You have to be sent home. You be sent to be tested. احنا عندنا we send them to be tested because it's readily available and it's a walk through. يعني ممكن وانت سايق بالعربية تاخد التست. And then after that you have to be treated according to your level or whether you're positive or not. طيب أنا جراح فأتكلم على what happened to us. زي ما الدكتوره لبنى كانت بتقول انا بيطلب مني دلوقتي جراحين عايزيني ان انا اقول لهم هعمل عمليات ولا لا. اول حاجه بري سكريننج العيان for surgical procedure. زي ما احمد كان بيقول do you really need to do the surgery? Is this an urgent surgery or not? طيب الحاجه الثانيه سكريننج بقى العيان for symptoms and signs. يعني do you have any symptoms and signs؟ الحاجه الثانيه اللي احنا بنعملها دلوقتي I'm requiring it in my surgical center and in the hospitals we're working. We do testing of the virus 48 to 72 hours before surgery, every single patient. طبعا في أمريكا you cannot enforce that, ولكن we highly recommend it and we ask them to isolate themselves 48 hours before the surgery. عشان ما هو أنا لو عملت التست وطلعت نيجاتيف ما أنا ممكن أتعدي تاني يوم لو رحت حفلة. ف you have to do some isolation. طيب the community issues when to reopen. اكبر مشكله بالنسبه لنا واكبر مشكله هتبقى بالنسبه لكم امتى ترجع الحاله للطبيعي، امتى المستشفيات تقدر تبتدي تعالج العيانين، لانه حصل مشاكل من عدم علاج الحالات العاديه، انه ابتدى يبقى فيه غير الكوفيد موربيديتي بقى فيه نون كوفيد ريليتد موربيديتي that is not addressed. اللي عنده جول بلادر وكوليسيستايتس he's not getting treated، اللي عنده MI ومايلد هارت اتاك ما بيروحش الاي ار. That we have to go back and do what we have to do. Otherwise, we're going to start suffering from other healthcare issues. دي الكرايتيريا اللي اتحطت locally عندنا in Southern California. أول حاجة stay at home order lifted. ده حصل لنا إحنا زي حظر تجول بس بشكل معين يعني. ده لازم يبقى lifted at a state level. Hospitalization must be at a decline. لازم عدد المستشفيات يبقى عندي سراير فاضية أعالج فيها الناس. death rates on the decline. Local hospitals must have ICU beds اللي هو flattening of the curve اللي بيتكلموا عليه. At minimum of 2 weeks beyond the virus peak اللي احنا عديناها في كاليفورنيا، لأنه طبعا البيك بتاع كاليفورنيا غير البيك بتاع نيويورك غير البيك بتاع شيكاغو. Adequate and sustainable PPE. لازم ابقى عارف ان انا اقدر الجراحين اللي يعملوا عمليه دي اقدر يبقى عندي N95 بالنسبه لي. وتاني حاجه انه لو حصل لي سيرج في الحالات نتيجه اي حاجه I have a reserve ان انا اقدر اعالج واستقبل العيانين دول في الاي سي يو وفي الهوسبيتال. Pre-admission guidelines exception بقى غير التروما وغير الكانسر والحاجات دي. We decided انه we're not going to do asthma patients, we're not going to do COPD patients, with no nursing patients, and the nursing homes في أمريكا had a very high incidence of being viral positive and being infected.
البريكوشنز guidelines اللي انا لسه كنت بتكلم عليها بالظبط هي دي. We recommend everyone to have a COVID-19 and I push very hard for it. اللي بتتعمل يومين او ثلاثه قبل العمليه. Any test after 5 ايام we don't even take it in consideration لانه ممكن يبقى حصل اي حاجه meanwhile. Patient who cannot get tested we treat them as high risk and high risk have a different protocol جوه اوضه العمليات. Patients should quarantine زي ما اتفقنا قبل العمليات and all patients now the question came should physician and nurses be tested and the answer came to no. لانه if you have symptoms then you have to follow the symptoms part. If you're trying to go to the antibody زي ما الدكتوره رشا كده وكلنا جبنا الانتيبودي testing and then we decided not to use it لانه it's not reliable and it has a lot of false positive and false negative. Then we cannot risk that issue. No visitors allowed في surgical unit. Social distancing inside the surgical unit. And دي حاجة anesthesiologists, I hope in the anesthesiologists and surgeons in the group we can discuss this. What do you do inside the OR which is going to come in a next slide. الحاجة الثانية كمان عملنا phases. مش كل العيانين بكرة الصبح هنبتدي نعملهم. There is a phase 1. Phase 1 are elective. طبعا urgent can always be done. Electives ممكن نعملهم except certain high risk procedures. زي sinus surgery, dental surgery, colonoscopies, EGDs. طبعا الكوزماتكس والحاجات دي برضو في الفيز 1 ما كانتش موجوده. Phase 2 they added الحاجات دي and then they added total joints. Phase 3 they allowed everything but this came as a very late. يعني امريكا فتحت phase 3 او at least كاليفورنيا يمكن من اسبوع او حاجه. Operating room protocol. What do we do the day of surgery? اول حاجه intubation in full PPE. يعني الانستيزيولوجيست N95 face mask بيحطوا حتى كمان فوق الانتوبيشن they have a cover that's transparent. Some people like to use it. They do rapid sequence intubation using glidoscopes. اللي موجودين في اوضه العمليات في وقت الانتوبيشن only 2 people. مش the surgeon, the anesthesiologist and one nurse and both have to be in full gear. احنا بنستعمل viral filters على البريذنج سيركتس. البريذنج سيركتس بتاع الانستيزيا ماشين بيجي بسيركت اوريدي بس السيركت دي مش كفايه is not enough. You have to add a viral filter to that. في ناس قالوا احنا ما جربناهاش بس سمعنا عنها من الانستيزيولوجيست الاكبر سنا انه في حاجه اسمها تي بي بروتوكول كانوا بيستخدموها من عينات التوبركلوزس انه they let the machine run for 10 to 15 minutes on oxygen to clear the viral particles. I'm interested to hear the feedback from anyone. We didn't use it and we did not need to use it because we have عندنا الفيرال فلترز. الحاجه الثانيه 15 minute limit on intubation extubation. بعد الانتوبيشن كل الناس بتقعد بره اوضه العمليات لمده 15 دقيقه محدش بيدخل لغايه لما البارتيكل تو سيتل وفي نفس الوقت فور extubation نفس الموضوع. في ناس دلوقتي بيقولوا if the patient عمل البي سي ار تيست and it was negative you do not need to wait 30 minutes لان خد بالك 30 minutes لمستشفى busy في كل اوضه عمليات it's a big loss and it's a lot of time delays. head and neck procedures الحاجات اللي above the clavicle is more risky. ففي ناس دلوقتي لو حاجه مش محتاجين يعملوها في الهيد and neck we delayed it as much as possible. With staff testing we talked about that انه we decided not to test the staff except if they're symptomatic. this is what pretty much we use yesterday. يعني لو الحالات اللي عملناها من يومين يوم الجمعه this is exactly the protocol we've been using. Can it change? Yes, and we're always working and seeing what's the new thing. In summary بالنسبه لي انا احنا اصعب وقت لينا في امريكا كان في نص مارس ويمكن اخر مارس او اوائل ابريل. You can see that مع الستوك ماركت. الستوك ماركت وقع تماما ليه؟ لانه كان في خوف شديد مش عارفين المستقبل هيبقى ايه. اللي حصل انه things went okay and it went better and I think ان شاء الله that will happen in Egypt. hope is still there وان شاء الله ربنا يحمي مصر ويحمينا جميعا. Thank you very much.